one man inquiry commission parjab nang tu mati di la so teng pensi la one man inquiry commission parjab pensi la dak pini litum phan hearing public hearing aphansi la Rumi Kumari Phukon inut retired judge di Guwahati High Court alang li wangsi isia tim men wangsi pini dak public hearing aphansi nang kewang lo alang litu la sila bangso hearing nil tum pu bangke la pulo public tum phan notice bang widely circulate le that bond la soteng pen simuni tum public tum bang nang chetong du no le bond busen li tum matha athema la bangso incident la ke thedung incident busen li tum matha nil tum la si APHLC pen bangke nil tum nang chetong dun lo la pan nil tum APHLC pen bangke ke dam tang hot ki pu ala mateng pen sinil tum pini ala one man commission inquiry tuma phanda menil tum pini report jipidun lo so lam nang litum PPC report dang litum pudun lo je la timber kanghu alam chot alam pen le la bang so lam la son ke do kali polam sini tum pula hai athema hengpi kanghu la ge non pen li aprang manda do bom sita la bang so ka minimize je phan kapa we det je phan bangke Karbeng Long Autonomous Council pen puno la pen state government tumno la ta la bangso a measure bangke concrete measure bangke claim on head la solam sini tum pudon lo la pen ladak kit hedung conspiracy son kit heglong bangke la hen lo state government of Assam la pen Meghalaya government atum la give and take policy la bangso policy ke implement edluma budai tum heglong lo na incident pen tum lang pangbar lo lo tangte athema APHLC atum lo Karbeng Long rat atum an ke laga give and take policy ke chedon dun dei usil tum kadu beta jong thip lo kade la song bong pen non la dakamang humi meg bang ke la pun lo Bidhyasing Lekthe alang li inut for forest guard along si sai cho claim dun lo la pen la bangso forest guard ke claim dun lo alang li tum duty ke che perform lo ka alang li tum duty ke che claim lo la bangso duty che claim por se ako forest guard tum forest department tum pantame ka suspend pen chenglok SP demanda ka suspend pen chenglok seladak asai bangke state government tum bang deng churong pulo tangte 1951 ahuda teng pen border demarcation as per the census survey as per the survey of India atum ka survey teng pen pulo tangte Assam along le mate Karbeng Long alang le bangke mukro penel tum an ke cherai long pamelang ala lang roi dup gadi umtang mayong ala bang so lang roi bisil tum jong pon bom mate la sila son bulo tangte Assam police noi forest guard tum noi ladak la so incident along bangke illegal tum han kinep dun pen chenglok kadu ko we bangke ke claim dun ke choklo eme thang Assam territory ar lolo mate eme thang Assam Karbeng Long long le ar lolo mate sita alang li phan abok Assam police tum abok pen alang li body ada koirok pen tame video footage long del tum theklong lo labang so body bangke Assam ar lo chiwan wedet Meghalaya ban sa body bang hen waro plon denang litum matha tha ilitum along le long sa body dokok lo sita abodi ke le thu ha Meghalaya pulo tangte labang so long le Meghalaya phan Assam atum hen over at loma lagai big question iltum theklong lo de la son dak thak sinil tum pudun thulo je labang so alangli late Bidhyasing Lekthe incident do diako alangli press conference long tame Karbeng Long Autonomous Council phan tame state government phan tame appeal pon lo je dak forest infrastructure ave pin drinking water ave electricity ave well equipped in arms ave lapen staff atum dak crisis do delang pu alang appeal edlo alang ke appeal kupia podlo athema ladak thedung pinine thedung criminal akam ke claim ladak kachong hu hai do pose alang paklang lo labang so paklang der phien dame Karbeng Long tum KC Karbeng Long Autonomous Council tum chiklo jo nang bong dame thang a measure and dam de thektheda bangke lake alang litum ignorance totally ignorance lo labang so ignorance support si alang li daki chinang lo incident daki donang lo lasi nilitum pulo je Assam police tum labang so alang li phan kapat chi lot helepen ke abob ke claim that lake to
eradicate the witness hala witness kapave dead kapang bo dead je pansi alang lipan kapatsi pasini tum kupon la se commission phani tum pudam lo la investigation mate la so commission ban le dengpon pame poning the pon lo alang litum phan kaprek arni hearing tame hang thunangi pusi la so teng ban se hearing da on or off January ang bong tame hang thu ko pasini tum phan ang pachini dun lan ba lo ni